Polda Papua terus memantau seluruh apotek di Jayapura terkait ditemukan banyak anak-anak terserang ginjal akut yang diduga disebabkan obat sirop yang mengandung etilen glikol dan dietilen glikol melebihi ambang batas aman. Petugas Direktorat Narkoba Polda Papua mendatangi satu persatu apotek untuk memastikan produk obat sirop tersebut tidak dijual ke konsumen. Kasubdit 1 Dires Narkoba Polda Papua Kompol Hasanuddin mengatakan pihaknya tidak mau kecolongan dan terus memantau apotek dan toko obat. Menurut Hasanuddin, sejauh ini tidak ada apotek yang berani menjual obat sirop yang dilarang Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM. Ini terkait dengan kebijaksanaan atau perintah dari Kemenkes bahwa jenis obat yang berbahaya itu akan ditarik. Terutama tadi yang saya tempel itu Uni Baby. Itu kita sudah sampaikan para apotek, ada beberapa sebagai sampel untuk sementara. Ya mudah-mudahan apa yang kita sampaikan bisa dia patuhi dan tidak akan dijual lagi. Berarti Pak ada 5 merek atau 3 merek yang disampaikan oleh BPOM? Satu saja yang sesuai kita punya petunjuk dari atas. Pak ini kan Pak ini kan sudah ada satu kasus yang di daerah. Jadi begini nah teknisnya itu akan turun lagi jenis obat. Kami kan dari baris krim yang tentukan. Ya. Pokoknya itu sudah berdasarkan dari uji lab itu baru. Untuk di daerah-daerah yang lain juga dari Direktorat sini sudah koordinasi dengan Satuan Narkoba. Kita tadi sudah kirim semua, ada berapa, ada 3 kelompok itu, ada ke Agapura ke sampai Santani sekarang terus sampai Waina. Terus kelompok 3 itu di di Santani. Pak, untuk keseluruhan di Papua akan melakukan ini juga? Ya kita imbau semua nanti akan kita kirim surat per TR itu supaya setiap daerah itu melakukan pemeriksaan. Tapi ini bukan penindakan, hanya sebagai himbauan saja. Sejumlah pemilik apotek yang ditemui di Jayapura mengatakan telah menarik produk obat sirop merek tertentu sesuai larangan Kemenkes. Begitu himbauan kami satu komando dari pusat ke bawah itu kami langsung patuhi. Begitu. Berapa merek Pak yang di take down? Take down cuma yang masuk Jayapura sih cuma 1 saja. Kalau ini baby. Sebenarnya ada 3 tapi yang masuk Jayapura itu cuma salian dropnya tidak masuk Jayapura. Yang tetes untuk bayi kan tidak masuk. Apa namanya apa yang masuk Jayapura yang sudah di drop? Ini obat batuk baby cook. Ini baby. Kalau paracetamol itu Tidak masuk, Jayapura tidak masuk. Kalau yang itu yang isinya cuma paracetamol dan dosis tunggal tuh. Tapi kalau yang yang masuk ini kombinasi. Yang Thermorex? Thermorex itu juga dulu ada, cuma ya jadi tapi sudah sama juga disuruh take down juga. Cuma data perkembangan katanya itu bukan nomor izin edar, tapi nomor batch-nya yang bermasalah. Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM sudah mengeluarkan daftar obat sirop yang mengandung etilen glikol dan dietilen glikol melebihi ambang batas. Cemaran zat ini diduga menjadi penyebab ratusan anak-anak dilarikan ke rumah sakit akibat gagal ginjal akut. Hendra melaporkan dari kota Jayapura, Papua.